Yé, Mék Yan. Yé, Mék Yan. Adi ajak keluarga ngigel, bapakné ajak bensin, onya ajak. Ini rencana ke Déwayang aja kalau ajak cang ngigel. Cang kan ajak dua. Adi di dia ngigel, geremné malu di jauh. Bang, bang. Ih, kaki segat ya. Monian kan. Edan kal mati. Nih. Udah balik, udah balik, tiang jatuh hati. Apa gaé dua pipik ini? Yo jegég sayang. Aduh. Apa sakit? Aduh. Apa sakit? Apa sakit? Aduh, Nyai. Mai jago-jago. Nyoman Sutrisno. I Nyoman Sutrisno. Méméné madan I Wayan Suratni. Dadongné madan I Nyoman Rimben. Mekilit, bangké, pait. Salut, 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 tangkil, tangkil, Dané Gusti Patih, salut. Pang pedang. Ci kéngkén tuh. Kowe lengan sakit ya. Ini kéngkén tuh. Nah, ini marusun labuh. Memaksa ya ngigel mai sebenarnya karena mabayah ya mai. Jumah tuh dalan kéné masih. Mana ngayah nah? Bébé nengap. Labuh san nomplok cicing. Cicing dari tambang nomplok. Ngudo. Itu nak matakon labuh san jauh. Cicing jelema apa kadén tuh? Cicing koné jelema, jelema gak. Panggil Tanjung Maesa. Gusti Patih, masila, masila, man ping 100. Nah. Ya, ragatang satuan ci, nangkil ci kali itu. Pesu Patih, pesu Patih. Piatita. Tepuk tangan yang meriah. Sangandeng srama. Tepuk tangan, Pak. Ci. Cuk, cuk. Ci. Siap. Ci. Telah, Bu. Nah, kan benyah gambar nih. Kok jago, wet, betul gambar. Kok jago pati laku gambar aneh. Nang bernyo. Pi. Kaki. Kaki. Tiga. Kaki. Ya, bongol aja terus. Kaki. Yul. Payol. Kéngkéné. Ngap. Sengap. Tuh, geng. Dengkak, dengkik, patih, nyak patih. Nyak patih, nyak tain cicing, nyak sing ngrambang. Ya kalau je. Ajiang, iya bener, bener ini. Di jagat Bualu. Di Balalu, Buluan. Awak ngosok. Mara dadi kemulan. Di Medak Kemulan. Patih sama patih. Sing ada kecuali kene iki bener. Tok gugu ngap. Di sayang wong LPD nak yo bangranang. Ki. Gigit sing ngeber kejeleng bodoh nah. Dia gugu ki. Né bukti, né bukti. Kasino né pangarah. Jero, krama sareng sami bénjang LPD, anggota LPD sangkep di pura désa, ngaba tiing. LPD nyerendeng. Né bangranang. Adi ya. Ba maganti LPD dadi bank. Bank, bangkrut. Édéng kaki kejelekan bener di boncingan. Ngaku raja. Mara lawar ngidih. Do lalah nah. Raja apa getap? Ngap. Wah, mapan bener mara dagian suud masuntik sing dadi ngajeng mawak. Iya. Suud masuntik. Raja apa masuntik? Apa bedané lawar lalah ajak sini? Apa? Kertas itu mau wé, oke nih, cara membedakan nak iki gitu kena. Apa sing kawan cia? Hei! Nyén cincin. Nyén. Woi, Pak Patih, Pak Patih, ini Eh, Pak Patih. Si dengki-dengki. Sah. Pang mawibawa, pang sing lek ati. Kén banyaran ini. Ngapa aja gedé itu sebenarnya? Tumben dini di Baluan, Patih ngisi mik. Selanjutnya kita dengarkan bersama sambutan Bapak Gusti Patih dalam rangka upacara piodalan di Kahyangan Ida Betara. Untuk waktu disilakan. Cukup, terima kasih. Om Santi, Santi, Santi. Ondén man ngomong. Ya kanggoang ci kitan ci dini. Sing ajiang ci linggih beno yén kéné kori barang ci dini. Di, Kén kori barang. Kori tiing, kori tiing. Yol. Lo rumah, lo rumah. Adi kéné ongén adi parekan. Nah, do nak dengkak-dengkik ngajak parekan. Kan gak mang contoh. Gak. Ati bengkung saja ini. Tegak. Gelah Patih. Nyontoh, kan. Banyak tinggal jeung banyak. Kok ada Patih belog, kok? Ku, ku, kunyil. Kunyul. Sampunang dengkik-dengkik, Ratu. Kéngkén bener né gelah medal. Ngajak napi wastané sareng parekan alus sing kidé. Mangkin dumun pasti atuh di samping aling-aling, oh, meneng né. Bener apa kabang-kabang né isi. Bumi sendiri di mana? Kabang-kabang isi nas. Nas. Jani pang menah mawibawa pemadalan bener jadi. Poton cini perempat Kediri kéné san kok. Coba ngomongin. Jadi yo nyalon. Jadi yo nyalon di perempat Kediri kéné mau poton. Apa celak né? Celak jit. Aduh, ji. Habis kan kuncinya. Matur ci, yén moné pamrah pakeken, bisa ci ngani ajum ini. Apa masalah ini? Jantos dumun. Penyurian cokor ini menaging. Béh penyurian cokor. Wah, batis. Balus pelih. Enggak, enggak, enggak. Durus, aduh, durus. Wih, cara bayu kawé. Cai sing nganggo cai bener. Mangku, ngap. Mangku. Aduh, iki mau cari kali. Bede, bede. Bede. Jangan amah, jangan amah. Kenapa ada pekso? Sing ten mumah. Ngaku raja, umah kapa-kapa. Kemama laku benang kangin boneng. Apa? Tingas. Nah, kita pikir, jadilah. Majalan. Tut lampah sira tuantuk bepraya lumaksana markanan sala. Apa né? Kal kija, kal kija. Eh, mesiat lo, mesiat. Paman. Né mara paman to Pak Yan. Paman parekan. Kawigin tut lampah sira tuantuk. Cek ngerti apa sing ngajak bodoh? Inggih, inggih. Adéng-adéng, inggih. Alon-alon mabaosan. Wah. Oké. Iya. Né, patih, patih né. Doli lah kau mak tua. Doli, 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 doli. Bang, ya, doli aku. So. Héi, teman-teman. Mai. Wah, énggalin, Dék, énggalin, Dék, maju. Nyesel. Pang mapon sih kéné. Nawang mangku né. Yo. Enggak. Pailah igal. Kaki negak, cang mangku masih. Nak tua né. Eh, ayo, ayo. Wéh, anu, anu, wéh. Wéh, sajan wéh, Bu. Wéh, anu, wéh. Mangku. Nak latihan. Mangku. Wéh, sajan bolong. Su taluh né. Eh, pakai dija, eh. Sing boleh malu. Dija, Man. Dija, Man, celana bolong. Mara wéh. Patih mara wéh. Yén orang tiang ring. Nyongkok, nyongkok, nyongkok. Mati sakit tuh. Ngatu kan ngejujuk. Kéngkén itu kéné. Nah, aji tuh, aji tuh, aturan tuh. Kedoang tuh, kedoang itu. Nih, jajang, jajang, jajang. Bang, nih ngap. Ya. Eh. Apa, Bang? Ayo, aku. Eh, ngap. Ya. Apa, Paman? Cari, cari. Apa lu, Di? Eh, jangan cik, jangan ini. Dija ada patih nana wék. Nana wék ke sana mau bating. Bating nana tuh. Bating iya. Coba noleh, bating nana tuh. Naik jadi lu. Naik deh, Neng. Eh, jangan apa kantong ini duit ini. Ih, bating nana iki. Udah jadi inguh, cang itu. Cang, cang inguh, cang, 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 jelema sing ini. Nyén ngalih tuh. Kaki ulin tumi mencuriga. Kabat pejalan ya. Terus sakit latu-latu ini. Ini latu. Lah, berangkat dia. Ayo. Ayo, sudah, ayo, ayo, sudah. Eh, aku, aku. Nanti aku. Eh, aku, Ma, dulu, Ma. Ya, ayo, ayo, ayo. Eh, udah, mati, mati, mati. Mati, mati. Ki. Engkén. Kemudian tuh, nigel. Konen magamel. Ini sing gamel. Eh, gitu. Ya, aku kéné lah. Adi kaki nafsu ya saya. Ayo ngelambin. Di ngaji mara di mana ada klotok, klotok, klotok. Ini jadi gua di patih mana di waduh di patih. Ayo kita nang pangatno. Ya. Iki sang deh bapak kéné. Cara memunyi seladukat aja. Wah, jidu, wah, jidu, wah, jidu, jidu, wah. Hah? Jeneng duran, jeneng duran. Wah, jidu, wah, jidu, wah, jidu, wah, jidu, jidu. Jeneng duran, jeneng duran. Sing gitu. Mencingkil. Engkén. Ah, jidu, buruan tuh. Wah, jidu. Duran doh. Wah, jidu, siapa? Duran doh. Engkén, engkén. Ah, jidu. Duran doh, aja sama duran sama. Oke, oke. Wah, jidu. Duran doh. Wah, jidu. Duran sama. Jidu. Oh, iya. Jidu. Iya. Wah, jidu. Eh, apa lah awak cakap? Apa ni kang duduk? Wah, cikulen. Duran kulen. Ih. Iya. Wah, ini. Ayo. Wah, ini, wah, ini. Oh, hei, hei. Wah, ini. Ayo. Hei, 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 hei. Apa ini? Dawet suara saya kalon. Mulih istirahat mo. Dalem cang betawang cang ulih tuni kenyel ja wani. Mo ja cang ja mo kemit dini mo nak mangdes. Adi. Sing, sing, anggo bin mani nak gladi ni mara gladi. Batuk di komik saja. Ada timpal yang itu, bin puané magenep beliang jak keluarga. Saja. Lemu, wadah. Ngap. Dia. Ajiang linggih gelah dadi tabing wican dini di jagat. Ledangang atu, ledangang nika wantah anggén titiang nunjugang wibawan Palungguh Cokor I Gusti. Titiang kadi asapunika kan wantah anggén titiang magegonjakan. Sangkaning batin titiang ngiring Palungguh Cokor I Gusti riki ring Medang Medang Kemulan. Kemulan. Sila Yukti nika. Apa tuh? Margapati. Apa? Sayuwakti. Nika apa? Memunyi sing bisa tengil nang bungut. Paman, paman jerakan kumaka Trinity nganika. Titiang. Kaki sengap lawan kupanyun. Napi, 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 napi. Né jani ada lakar raos senggelah kén caya jak telu. Indik napi. Sida lantas gelah ngabih linggih Ida Betara Dalem. Dini nangun yadnya agung di jagat Medang Kemulan. Nggih. Ya teliu kekodané. Né sinampurang lesu onyang penyor lung. Tusita jagat. Jadi, ada ané ciri ané pada anu, tentu di Sang Hyang Lingsir. Déwa. Engkang. Déwa, Déwa Arya Kanuruhan Déwa. Kema ja Déwa ngalih ané madan pustaka bingit ditu di alas Rengga Dikara. Di alas Rengga Dikara di pasraman Ida Betara Dukuh Purna Jiwa. Nggih. Jani lan lumaksana. Mangkit mrika. Radung itung déwasa lan jani. Yén sampun kalih sampun niki ngiring. Sira. Dados ini tinggal sekat coba di pada pusiring liwat cai. Dados asli. Hi. Ada orang jalan, ada orang. Kita istri, alih. Paksa dia. di Baluan. Pelungguh Gedé Lesem. Kagiat kita macinga. Saget ada kuluk peking mai. Nyi nurin nyi kuluk. Wah! Wih, di Menas Mangku nak jalan nih. Duh, lemuh né, tengil bangkingel. Nyanan amah nas kita seng. Yén kéné ké gobané ratu ketlun lablab sing lebang-lebang. Nyén iki. Né, iya dah, dong. Nyén. Dong, dong. Dong. Iya. Nu idup. Iya. Nyama apa telah nanti? Mangku. Yé. Yé, Mek Yan. Yé, Mek Yan. Tadi ajak keluarga ngigel, bapaknya ajak bensin, onyang ajak. Ini rencana ke kedua yang ajak, kalau ajak cang ngigel. Cang kan ajak dua. Adi di dia ngigel, gerem ne malu di jauh. Eh, biasanya ajak lu. Jadi adi di dia ngigel. Nyung orang di dia, japat. Né pidan né ngugang. Né jelema pelih lekad ada né. Coba pikir tuh. Nggih. Tadi dini ngejang songjit. Bah, né mengan sing nawang né. Tuh sing sesongjit sing. Apa? Sujanan perut. Né program gubernur dilarang menggunakan botol plastik sekali pakai. Pakailah galon. Né galon, né keran, né. Mai apa gelas, mai. Kalau keceran. Né bang gelas, né bang gelas. Ah, ini keran masih situ. Dan lalu ijo cak, tumben jani cak nolih puluh peking apa boleh kalah bubu. Ih, aduh, ih, ih, pengen. Nyén di zaman boneka Labubu né. Tuh. Majujuk nak negak men. Ayo majujuk. Meja gurun cang né. Dadong dong ayam, majujuk dong ayam. Yén sing ada Mbok Suratni, sing ada dadi pragina. Gurun cine. Gurun cang. Cang guru masih. Guru. Sing nawang. Guru dija? Guru rupaka. Cing. Nggih kabar Mek, sehat? Nén malu dagang tuaan matimpo. Dagang ambot deh, dagang, dagang, dagang. Rahayu, Astungkara. Né nyén né. Né. Di komeng ané cenik pidan pedil-pedil cang. Cang, mangku pidan tuh. Oh, adi moné nyi gedén. Apa kan namanya calon? Oh, Sentra. Sentra. Yé, kaki. Yé, dadong né. Bukan nyak seger mah medaja. Udah lah kopi, Bo. Aduh, mo, aduh. Lulas ada, Bang. Bang, man, reuni, reuni, sedang reuni calon betara yang guru. Reuni, ya, berpikir dia juga ngapling, dia juga bonus. Bang, bang. Ih, kaki segar ya. Monian, kan. Bedan kalau mati. Ye. Janjang raga jadua janjang. Pesau. Konden karuan nyutuh malu nulung kan bungsil, eh. Bisa apa, eh? Hah? Apa ubuk bungsil jak poh, eh, nah? Cang sing lah penyanyi, cuma penyanyi poh kan cang nah. Cerana. Apa cerana nana? Isi. Mungkin isi harga-harga. Luung gending ki, luung gending ya cara truk muatan di Culali itu no. Nah, di kayu bi itu di ngaca. Oke. Asal majalah daerah kayu bi memunyi betul. Oke. Cet, cet. Cek nong tuh. Wah, ini dagang bunga nih payungnya. Pih, Dewa Taru. Ai. Dewa Ratu apa Dewa Pingat Taru? Nak jenang nih yang jenang gelam-gelam mang bedik memunyi. Ki gelam jenang ki petel kena boci. Amo kaki memunyi mo. Reuni malu calon leluhur. Ulin tuni bos ledet-ledetan. Pulas jam ledet-ledet, nyén nolih. Inget ya nih. Nyén nih. Wayan. Wayan nyén. Suratmi. Timpal cang kuliah. Wajan. Bukan SMP bareng-bareng. Ah. SMA bareng-bareng. Bareng. Di SMP cang ajak dua satu kelas. Ingat? Ingat, ingat. Kelas A kan? Kelas B kan? Kelas B. Iya, terus masuk. Kalau sing mau bekal. Iya, meliang-meliang nasi biasa nasi bungkus. Ada yang udah ngepakai ya. Aja. Udah beli bakso deh kan? Ingat? Kan yang cang bakso. Satu mangkok berdua. Di kursi itu. Ah. Ingat tuh? Ah. Bakso nih pentolnya besi. Ah. Kuahnya bok. Ah. Tipat. Tipatné. Tipatné. Ingat. Kan, makanya nu bensek pentol. Pentolné. Yoga nyemak kan uleng pentol. Uleng. Ingat ya? Ingat. Aja. Kan pentol uleng kan? Ingat. Kan yu makerah jak cicingé kan? Sing ingat, sing ingat. Karena ya nyakuak pentol. Nih, cicing sih. Ah, yang sing. Iya, betul. Ada yang merayu ya. Pede aja beban ini kalau sangut gitu. Aduhai sayangku. Aku menunggu. Lah, pesu cah ya. Lama sudah kau tiada kabar. Dong misi kéto, dong misi kéto, pang nyak mawibawa. Gusti Patih magending tiang dados latar belakang. Latar belakang, apa dari latar, latar belakang. Jani, édéng wibawa, édéng wibawa, édéng. Perhatian, perhatian. Aduhai sang bidadari. Adi. Adi cara pergaulan kafe kan asalnya. Benarkah kau membenciku? Ataukah memang kau tak sudi lagi? Sarimin pergi ke pasar. Sing ada bojog kéto, yén bojog sing kéto bungut. Nah, pas, pas, pas. Né kénkén kerudung, kénkén cara sampi oto gamang kéné dia. Cara ben, anu, cicing semprot bensin. Iya, cara cicing semprot. Nyén yongi. Cing. Apa téh? Udah ayu. Oh, dah, udah bagus. Adi reuni yang mau uling sayang. Héi, gending aé ditu. Itu malu. Dayu kok bencong kéné. Tak samsot cong sini. Beli bagus saja beli ngerayu tiang, rayuan beli né gombal, ngaé tiang layang-layang. Beli bagus saja beli senang terkekene. Ngaé tiang kuda balik, ulian beli tiang jatuh hati. Apa gaé dua pipik ini? Iya jegég sayang beli. Wéh, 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 ngoyong malu, ngoyong malu. Né luung ja dejit karo ngolongo. Bener, bener Dori ngoyong ngangau. Jit kéné to, jit. Kelados kentut nyi kelantos, kan? Jit taun kenyem manis ngemu madu, ngaénang hati setata rindu. Bilang lain adat ketemu, sing nganti malam minggu. Kadén teflon nagih-nagih pesu, ngalih tongos lakar macumbu. Sing ja perlu teflon ragu, mula teflon ané nomor satu. Beli bagus main beli, pakai tiang jalan macumbu. Beli bagus main jani, ajak melali ke pasir Sanur. Beli ngoyong di tuti bucu, makuang alu tu sing mabulu. Aku anak Indonesia. Eh, giseng ulung, giseng nyanan ulung Gusti Patih nyén tanggung jawab. Dah. Dah, 20 nas. Patih. Benas Patih. Sulung wédang, sulung patih epuk kéto. Ada tak ngomong gede. Wédang sulung patih epuk. Ikan lele ubur-ubur. Ubur-ubur ikan lele. Artinya? Tuh, kok tercebur di ale. Sayang, mengkengken saru ini nang. Tekablek nang. Gimana? Ada yang man. Aduh. Apa sakit? Aduh. Apa sakit? Apa sakit? Aduh, Nyai. Kan ada sakit rematis. Dengarkanlah. Cintaku tulus. Ngenah, ngenah, kletok, kletok kita dengar. Tegul nak malu kuri, nak batun kocok nyi memunyi. Dan suci samanya. Wis, wis. Kalau kaca bisa pecah, kayu apa menjedar dong. Kéné gardu makeblung. Kayu juga bisa patah, tapi cintaku kan Nyai tak akan bisa berubah. Percayalah, cintaku suci ka Nyai. Ku jual celana dalam. Taén nantang nak bagus. Ku jual baju celana. Itu semua demi Nyai. Aku rela lawar nyawa. Korban nyawa. Korban nyawa. Mati mah mati. Aku rela korban nyawa demi Nyai. Aku rela korban nyawa demi ulung. Walaupun Madonna cantik, I Sudarmo. Wéh! Ini orang I Sudarmo. Dan macam-macam dia biasa dia nongol di Belanda. Berawang aja dan Nyi Gede Darmo Sulendra. Eh, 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 macam-macam biasa dia nongol, tanya orang Gede Darmo Sulendra. KTP nih. Jauh orang si Darmo Sulendra. Dong, itu gitu. Ya dan yo, eh. I Nyoman Sutrisno. Wah. Eh, nyi mah paman, nyi main jago-jago juga. I Nyoman Sutrisno. I Nyoman Sutrisno. Méméné madan I Wayan Suratni. Dadongné madan I Nyoman Rimben. Eh, dia dadong tadi mah ada dasar si pada main danu mulai. Nah, nanti koper kaci takel. Mati kaci, eh. Nyén, bapaknya, wéh. Oh. Nah, apa? Iki, melali miki. Eh, nah. Mau nak mau ke Merajapati? Tuh, nanyi, tumben. Abang lain kaki bahagia apa? Tuh, boleh. Ajak kaki melali. Iya. Yang mau ngelah tiket. Aja, aja melali. Tiket pesawat. Tinggal menék kan kaki. Aja. Beli tiket sing ben. Tiket apa tuh? Nah, pesawat apa? Pesawat. Apa ada pesawat? Menék pesawat. Pesawat apa? Lembu Airline. Langsung nyén melandas di dalam Nirwana Resort. Sayang, sini dulu, sayang. Sini, sini. Biyen, biyen, biyen ibu doh rayu. Seledur né titiang nunas, dia nunas senang pura. Majar kesempatan tiang ngriki. Sareng sami. Stop, ayo stop. Do mengedeng keto mengingat masa lalu timpalnya. Mbok ya jadi tiang nyatuan. Jeneng badidi mangkengin sinampura. Pusat. Sinampura. Dalem. Dewek titiang. Dumun titiang dar punya jalan ini lepas ada rumah. Utah, utah. Keluar ke kafe. Ngidep kurenan timpal. Lusik. Eh. Lusik. Gagan titiang pidan. Nah. Nanging mangkin titiang inget kén padéwékan ulian. Aduh, naman tiang né jani. Naman tiang buka kéné. Eh, situ, situ, situ. Kéngkén tidak. Aduh. Wéh, wéh. Biasa ngomongnya ya. Pidan orén beting makai boya-boya. Jangan sentuh aku. Aku masih virgin. Kéné né jeneng né cara kayu bungkalan. Ayo sah né. Apa? Yén nyi bang jegég kéné bisa duur témbok nyi majalan. Coba kayu bungkalan bang kaki pantet ki aja masih. Eh, sorry nah. Sorry ya. Dé nyi ngénwang kaki ya diapin kaki tua. Sekarang. Orén medem ngajak ya. Coba yang kaget ada nalung ngamplek kéné melalung kéné rasane. Nah, tuh bocang sing nawang. Aduh, gitu kan satuan tua-tua jani pok jak makita Trisanio. Ah, jak sok suci kan jelema né. Trisanio. Prajani tidak Trisanio. Nak orta tua. Oh, bakat malunan wénten tuh. Nak orta tua mula kéto anggon apa anggon ngibur. Sing dadi anggon ngibur, apa kéto. Hidup munyi kan, munyi kan hidup. Nah, jani berdua ngidang sing nyemak gaé boya-boya nak. Berdua cuma munyi kan yén pidan saja. Sing sombong. Yén pidan témbok encing bolong. Menening ngisi témbok, ngisi memisuh tuh nyén lah tuh. Engkén. Ingat cang pidan. Kéné. Aduh. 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 Aduh, keléng cicing. Cah lo dumat. Ané pesu sing cah. Apa? Oke, oke. Nanti gitu. Nah, nah. Ah, tadi Pak Dok kan coba merewet ya. Eh, jak, jak. Jak, Pak. Eh, cara film di TV-TV itu. Hah? Winky, Winky. Ipsi. Lala. Oh. Yang ngoyong malu. Nyén né. Nyén né. Wayan Suratni udah sayang. Nyén, nyén né. Mangata. Tuh, orang ada samé. Mas. Wéh, nyi ngigel kuris né malu jéngot. Nyempé ngepal jéngot. Si murah, kenapa sih bonyang kenapa sama bu? Tuh, betul. Eh, bajang ni jani man, pidan kaki sai nganggur mémén ni kenik nginu. Maksudnya? Mémén ni kaki nganggur-nganggur. Dong pidan kaki nganggur-nganggur mémén tiangé. Nyi buané ubat di jalan pono kunci itu. Dong kaki sebenarnya cara nganggur mémén cang. Pidan. Papa. Wéh, apa? Dong. Aduh, kéné, kéné tani ni, pok jak begitu pisannya ni. Bén pisannya. Oh, si Manu dia. Saya ngoyong malu kok. Onyo demen nyatuang ané kéto-kéto nah, cek iraga semenjak melajah wéda sareng. Wah. Baca preman anu gitu. Aduh. Kal kijo dong, kal kijo. Kal mulih di alon-alon nah. Bali tulung jatiang. Awak tiangé kebus dingin. Mbok kebus dingin, seduh banyu, Neng. Bali ka umah tiang, jani tiang suba sing tahan. Mirip tiang kedinginan. Sing kuat tiang, sing kuat nahan. Sabun cepet tiang suba sing mempan. Yén ke dokter tiang sing bani acu jauh ke balian. Apa kadén gaéné jeg makéto Trisandya. Trisandya. Orangnya di Trisandya, mara cang orang jauh jauh menang gitu kan. Jero, menang dumun. Om Sukemang Suah, Om Mati Sukemang Suah. Nah. Sama Suah Mama Dewa. Oh, udah mangku. Lo jam Trisandya jam 12. Eh, sengaja. Sana jangan mangku mesti nahan milu, bro, ha? Iya, basang. Jero, jero sang istri saking kalih. Wénten jero celapak-celapak niki ring tengah margi. Sapasira jero puniki? Men jeroné sira ané wénten cening pep. Oh, oh, enggak, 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 enggak. Ah. Lah, malu ketuk kacangé. Mangkin dumun nawegang titiang. Sapasira jeroné mriki? Iya, iya, iya. Kijau, kijau, kijau. Ayo, ayo, bisa, ayo, ayo, bisa. Donya ora ngoyong, ah. Ngigel raga. Jero, tiang sing janané patih Mahapatih, pangabih linggih Ida Sang Prabu ditu di Medang Kemulan. Tiang Arya Kanuruhan mai katitah nyerapang dini di alas Srengadikara. Kal menak pustaka suci pingit dini, men déwa uning sapasira. Duwé nika. Jagi mendak pustaka gelap sayuda. Nah, nah. Nah, nika bertujon. Duaning titiang jaga ngrajegang yadnya, nika jaga pendak titiang mriki. Tan ke jero nglinggiang driki. Nah, Ida Sang Prabu nutus titiang, duaning sané ngamel senjata punika wantah Ida Dukuh Purna Jiwa. Uning jero sapasira punika? Gusti Patih, ampura titiang. Gumanti wantah patut niki padukuhan Srengadikara. Genah yukti linggih dané Dukuh Purna Jiwa, niki okan dané Ni Luh Purnawati. Titiang panyeroané Sang Rai Pengalu titiang. Sedeng lunga. Lunga mriki jagi menak pusaka sapunika. Nah. Nggih, dumun. Dumun nak wénten baos Ida Dwagung ring dané guru. Paman, buin pidan yén sing nyén gelah tedun lakar ngambil pusakané, do nyén bang anak eling. Mangkin Gusti tedun mriki ten purun titiang ngaturang. Rai, Man. Da nyén sing orang kéto. Man. Buka otak jadi begumi modern. Nyén nawang nyaru-nyaru, jadi kéné carané. Pengepul, pemulung. Jadi kéné cara mriki dumun Gusti Patih. Cek, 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 benar deh. Gusti Patih single nang pinten? Bener sing lah rabi. Bener ketika santi oleh niki Ida Sang Prabu. Puniki pamarginé becik. Titiang wau wusan tamat masekolah. Sampun waneng titiang ngrereh tetanggon. Sané mangkin swadarma natu pamamargi, swadarma titiang masih pamamargi ngemit pusaka gelah. Bener. Sané mangkin kéné sacarané. Yén mulaning jati Ratu Tabeng Wijang di Kereng Medang Kemulan jagi menang pusaka gelah sayuda. Bener. Mangkin kalantur titiang sakémaon tiang kal ngiring mrika. Ah, tuh, pang jati Ratu nganggén yén ngrajeg pinakarti karya di Kereng Medang Kemulan. Ngudiang bena benjol. Satyaning Rakri Patih sing kayang bobok. Lah, jadi yén kéto ida. Kaya apa boleh titiang pusaka duwé taler. Nah. Mandel. Riweuh nyén piodanané durus nguro dayu jeg tuan tiang amun rabi nika. Ah. Yén kéto malah saja. Nah, saja. Sik ané alih dah dua ané bakat. Darah gunting dadosné pamargi. Méméné kaki nyuan. Bé. Nah, boleh nih, naik. Idang no. Méméné dum kanggoan. Ah. Tiwala kéné. Mapan joh pajalan gelah, gelah buat pesanakan. Nah. Iya, kepada Sedeng becik kan. Titiang wau ngukus keladi, jukut paku, goreng. Dong luwung. Nasi séla. Sajan. Sambel matah. Singgih Gusti ngiring riyin malarian. Adi, kéto kena surapan pasangan gelah masanakan ini, matur paman. Masanakan riyin. Ngamong nika ngadep titiang. Kenyang pungkur malih wawanan. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami. Kraman titiang niki ring Désa Belaluan. Matur suksma dahat sampun nyarengin ayah-ayahan titiang nonton ida dané sareng sami. Menawi té kirang langkung atur titiang, titiang nunas geng rena sinampura. Titiang saking Bondos Ménak kasarengin antuk Jero Mangku Sengap dan teman-teman sareng Patih Stres nglungsur mapamit dumugi sida masadu ajeng malih ring galah sané tiosan. Inggih, puput.